Mông anai Jrai New Free, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, ƀing ih sem lăng kơ mơi mđung tơlơi yăt lê, dah yua mơi dŏ mơ̆ng anih čư̆ Thái Lan. Ruă ruê kơ tơlơi Jrai New Free, thư kơ ană ƀôn sang kơ sem lăng. Tơlơi rŭng leh dơ̆ng tơlơi truh, ƀơi ala lu anih lu kwar ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anŭn tơdah mơi dŏ amăng tơlơi kơnap, tui anih lŏn čar tơpơngư Việt Nam, Việt Nam dih anai ñu ƀu dưi hiăp sa mơta lơkơt ôh. Yua lu ayŏng adơi ƀôn sang ta ruă ruê. Mưč leh dơ̆ng ƀing mă kơnuk Yuan ñu lĕ ƀing gih khĭn hiăp. Ƀing gih sŏng, ƀing gih kơtang, gih rĕp anai kah gih dưi hiăp. Anŭn ñu lĕ kơ mơi. Mơsĕ anŭn mơ̆ kơ mơi kiăng ruă ruê ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ñu hiăp anŭn ƀu djơ̆ kơ ñu pô hiăp ôh. Ñu hiăp anŭn kiăng kơ Yuan brơi tơ ñu pô. Anŭn yơh tơlơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Kơnuk kơna Yuan ih ƀuh leh. Tui ơi khua ta mơ̆ng rơnŭk đưm tơm gưl leh. Hiư̆m pă ñu lĕ. Mă gă čŏng lê. Mă lê čŏng ñă krŏn gă, mă kơ gă čŏng lê anŭn mơ̆. Yua hơget ñu lĕ anŭn, ñu ƀuh ră anai ƀing Yuan ñu ƀu dưi ngă ta sa mơta hơget ôh, hiư̆m pă ñu ngă mơneč. Ñu ngă brơi ta prai dăng ta pô. Anŭn hơnai ƀu djơ̆ riêng kơ ta ôh, ƀu kiăng kơ ñu hil kơ ñu ñu ngă. Wơ̆t kơ čar tač rơngiao, čar Mi, čar prăk djăp čar, samơ̆ arăng tŭ lăng lĕ kơ noh ñu mơdĕč mơdar. Noh ñu plư ană čar kơmar ta anai. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ih ƀuh leh kơ tơlơi mơi kơčưm nao kiăng tơlơi ră glai, mơdah mđung. Brơi kơ ană čar kơmar ta hlơi hil ñu ră anai. Lu čar, mơ̆ng anŭn trong nội bộ đảng kơ ñu hil mơ̆ tơ ñu, mơ̆ng anŭn hlơi Trung Quốc ñu mă bruă mơ̆. Hơnai arăng tiếp dơ̆ng tơ ƀuh anŭn Philippin. Lĕ nơ̆ gŏ lĕ guai ñu mơ̆. Guai ñu lĕ guai ñu. Anŭn ñu ngă hră mthưr. Ih ƀuh mơ̆. Leh dơ̆ng kiăng nao hăng tơlơi đàm phán, tơlơi tơña kơ bruă guai ia, luật biển 82. Hlơi djơ̆ mơ̆n tơlơi phiăn. Tui hăng ñu lĕ kơnuk kơna Yuan anŭn tăm ñu lĕ ñu yơh djơ̆. Ñu dŏ ƀơi anih guai ia. Jing guai ia anŭn lĕ ia ñu yơh. Samơ̆ tui ta ƀuh anŭn ƀu djơ̆ riêng kơ đặc biệt Việt Nam ôh, tơlơi khoanh vùng kơ tơlơi guai ia, mơ̆ng anŭn wơ̆t Trung Quốc djơ̆ mơ̆. Leh dơ̆ng Philippin djơ̆ mơ̆, Đài Loan djơ̆ mơ̆. Lu čar djơ̆ mơ̆. Djơ̆ mơ̆ arăng quan tơlơi guai ia kâo anai, mơ̆. Yua dah arăng djơ̆ kiăng tơlơi phiăn luật quốc tế. Leh dơ̆ng anih ƀơi ñu găl năng arăng lăng lục địa. Arăng ƀuh yơh. Guai ia hlơi. Anŏ hlơi anŭn. Anŭn kơ mơi hmâo mă tơlơi video, brơi ih sem lăng ƀiă tơlơi yăt lê, kơ bruă mơ̆ng đài VOA. Tơlơi ră glai kơ tơlơi luật biển. Leh dơ̆ng mơ̆ng tơlơi guai ia, leh dơ̆ng ñu kiăng mă tơngan anai rai. Tơña đàm phán, yua dah hră kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu mơit. Ƀơi anih hội đồng dih ñu lĕ guai ia. Arăng mă ană ƀôn sang ñu mă akan, anai ñŭt ñu hơnai lŏn čar Việt Nam lu ƀu mă, ƀing ană plơi pla kơ ñu mă akan. Kơ anih Philippin rơgao guai ia arăng. Arăng lĕ ia arăng ñu lĕ ia ñu mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Yuan anŭn pơčeh Yuan anai ih ƀuh yơh. Ñu ngă ană ƀôn sang ta lĕ ñu lĕ ană djăp mơnuih lŏn čar Việt Nam anai ñu ngă lăm bia đỡ đạn tơ ñu. Ñu brơi ană ƀôn sang hơnai ih thâo mơ̆. Ană ƀôn sang ñu pô vay prăk 1 tỷ, 2 tỷ. Hơget ñu ngă. 1 tỷ, 2 tỷ anŭn lĕ ñu brơi kơ đóng tàu, đóng tàu gỗ anŭn. Ñu pô ling khan ñu ƀu nao ôh, ñu ƀu nao pơkă ôh, lục địa ñu dih ñu pơkă ôh, ñu brơi ană ƀôn sang hyu tŭ kiăng mă yơh. Hiư̆m pă tui lĕ djơ̆ guai ia arăng tŭ djơ̆ ia arăng kơ mă yơh. Hơnai kah pă anih mơi dŏ čư̆ Thái Lan anai lĕ, ƀing Campuchia, pap ñu, ƀing Thái Lan mă lu mơ̆ mơnuih Yuan. Yua kơ tlĕ akan arăng jing. Ƀing Thái anai lĕ prai hĭ tâo ñu lu mơ̆, mă krư̆ ñu Thái anai lu mơ̆. Tơm tuh kơ mơnuih. Ih ƀuh, yua ñu mă akan arăng. Guai ia arăng lĕ ia arăng ñu mă mơ̆. Hơnai dơ̆ng truh pă anih Philippin. Arăng mă lu mơ̆, mă yua kơ nao guai ia arăng mơ̆. Anŭn ñu nao đàm phán anai ñu tơña kơ arăng ñu lĕ lu guai ia ñu. Anŭn hlâo mơi kiăng tlaih čun ƀiă, ayŏng adơi ƀôn sang ih sem lăng, tơlơi hơdip Yuan hiam mơ̆, ƀôdah hiam ƀơi, tơlơi yăt lê, Philippin, hăng tơ ñu, wơ̆t hăng Trung Quốc. Tơ anŭn, ih sem brơi lăng video ƀơi lŏn anai. Philippines cho biết họ sẵn sàng thảo luận về thêm lục địa mở rộng chồng lấn với Việt Nam. Manila đưa ra tuyên bố này hôm 18 tháng 7, một ngày sau khi Hà Nội đệ trình lên Ủy ban Ranh giới Thềm lục địa Liên Hiệp Quốc hồ sơ về thềm lục địa mở rộng ngoài 200 hải lý tại khu vực giữa Biển Đông. Bộ Ngoại giao ghi nhận đệ trình của Việt Nam lên Ủy ban Ranh giới Thềm lục địa Liên Hiệp Quốc vào ngày 17 tháng 7 năm 2024 về yêu sách của Việt Nam đối với thềm lục địa mở rộng ở Biển Đông. Bộ Ngoại giao Philippines nói trong một thông cáo. Philippines khẳng định yêu sách của mình đối với thềm lục địa mở rộng ở khu vực Tây Palawan phù hợp với các quyền hàng hải của mình theo Ƀơi yơh. Hră mơar tơlơi địa lý arăng anŭn lĕ tơlơi guai ia arăng mơ̆ng kiaŏ tui hăng mơ̆ng đảo Palawan. Arăng truh tơ lĕ hmâo hră mơar. Anŭn anai ñu dŏ lĕ đaŏ kơ ñu mơ̆n, laih dơ̆ng tăp năng tơ ñu dơ̆ng ngă kơtang kơ arăng ĭt hră arăng pơdih pơ anai. Yua, kiăng đàm phán kơ bruă anai. Samơ̆ arăng ư mơ̆n tui ñu pơhiăp, arăng ƀu huĭ kơ ñu yua hơget lĕ, arăng hmâo hră mơar. Tui kơ mơi dŏ anai lĕ mơi ƀu djơ̆ găl pô dih, ƀôdah mơdăp pô anai ôh. Mơi ruă ruê kiaŏ tui kơ mơi ƀuh laih dơ̆ng hăng tơlơi geh găl kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi ñu ngă mơdĕč ling dar čar mơkăn. Tui lĕ anai ƀuh laih tơlơi Trung Quốc, grăp mơnit mông tam yơh kiăng ngă tơ ñu, prai tơ ñu. Samơ̆ lĕ, ƀu dưi yua hơget, arăng huĭ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Yua luật biển lĕ tam hai lĕ ƀu djơ̆ riêng arăng dành cho Việt Nam, ƀôdah dành kơ Mỹ, dành Trung Quốc, dành Đài Loan, ƀôdah dành Philippines ôh. Ta dành toàn cầu thế giới anai lĕ thực thi kơ bộ luật, luật biển anŭn. Yua tơlơi luật biển tơpul tơlơi pơhmutu ñu yua đường lưỡi bò anai lĕ, djơ̆ mơ̆ sa Việt Nam, ƀôdah sa Trung Quốc. Đường lưỡi bò lu mơnuih nao. Rô anai rai. Pơ Việt Nam lĕ guai ñu, pơ Trung Quốc lĕ guai ñu. Pơ dua anai hiư̆m pă, lĕ guai biă. Pơhmutu lian tlung anŭn. Lian tŏng yŏng, plŏ ƀuôn sang. Pô dih lĕ lian ñu, pô dih lian ñu. Biă mă anŭn lian anŭn ƀu djơ̆ lian Trung Quốc, kăn djơ̆ lian Việt Nam anŭn mơ̆n. Pơ tơdah Việt Nam ñu sĭ Hoàng Sa Trường Sa anŭn hiư̆m pă. Ñu soh tơlơi phiăn quốc tế. Pơ tơdah Trung Quốc plei tăm Trung Quốc lĕ guai mơi anŭn Trung Quốc soh mơ̆n. Yua anŭn hă anai čăm čư kơ tơlơi đấu tranh kơ tơlơi luật biển anŭn ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Tơm pluh thŭn anai laih. Ka ƀu thâo jing yua hơget lĕ. Liên Hiệp Quốc hă anai lĕ ñu djơ̆ mơ̆ng luật biển anai yơh jing tôm klôm anai lĕ abih dua tlâo pô čar ƀôdah pă pô čar ñu khŏm tôn trọng anai rai kơ luật biển anai. Luật biển anai lĕ jing jơlan tlung arăng nao rai sĭ mlĕ. Ƀu djơ̆ riêng kơ Trung Quốc ôh mŭt mă ƀơi anŭn, ƀu djơ̆ riêng kơ Việt Nam ôh tui ƀơi anŭn. Wơ̆t Mi, čar Prang, čar Mi, čar anŭn arăng tui rôk abih lĕ anŭn. Pơ ñu kiăng ngă lĕ Trung Quốc, ñu kiăng găn ñu mơ̆n ñu lĕ luật biển ia ñu, Hoàng Sa ñu. Pơ Việt Nam lĕ Hoàng Sa ñu mơ̆n. Tơdah arăng brơi Trung Quốc, ƀôdah brơi Việt Nam, tơ ñu tăm yơh đóng thuế kơ jơlan ñu yua đường lưỡi bò anŭn, yua giao thông anŭn. Yua anŭn arăng ƀuh triă anai lĕ arăng mơ̆ hưt tơ ñu. Yua anŭn tơlơi tôm klôm anŭn ñu sĭ lĕ ñu soh. Tui ñu sĭ hăng Trung Quốc, Trung Quốc lĕ ñu hmâo hră mơar laih. Bàn giao cho Trung Quốc. Hlơi ký? Phạm Văn Đồng. Anŭn anai hă anai Đảng Cộng sản Việt Nam hă anai anŭn hil tăm ană ƀôn sang ñu kơ tơlơi ur krao. Yua kơ Hoàng Sa Trường Sa anŭn. Dah ur, ur mơ̆ng sang tui, ur biă pơngiao hiư̆m pă mă krư̆. Ƀing Yuan hă anai lu mă krư̆ yua kơ Hoàng Sa Trường Sa anŭn. Anŭn ƀă, anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video biă, tơlơi lĕ ƀơi anŭn. Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển. Tuy nhiên, đảo quốc này nói rằng họ thừa nhận quyền của Việt Nam với tư cách là một quốc gia giáp biển như Philippines, được đưa ra thông tin để thiết lập ranh giới ngoài của thềm lục địa ngoài 200 hải lý tính từ đường cơ sở hợp pháp. Chúng tôi sẵn sàng hợp tác với Việt Nam theo những hướng đi khả thi nhằm giúp đạt được giải pháp cùng có lợi cho các vấn đề Biển Đông, phù hợp với luật pháp quốc tế, đặc biệt là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển. Bộ Ngoại giao Việt Nam cho hay hôm 18 tháng 7 rằng Việt Nam đã đưa ra yêu sách của mình một tháng sau khi nước láng giềng Philippines có động thái tương tự. Trung Quốc, quốc gia tuyên bố chủ quyền đối với hầu hết các khu vực ở Biển Đông, hôm 18 tháng 7 lên tiếng kiên quyết. Đối với hă anai ƀuh laih, pơjeh Việt Nam hăng pơjeh hăng tơlơi Trung Quốc ñu pha ria mơ̆. Ñu hmâo pha ria ôh. Trung Quốc lĕ, tơlơi pơjeh ñu tơdah ƀuh mơ̆ng truyền thông ta, ta ƀuh thâo krăn ôh, ta hmâo tŭ ñu ta thâo ôh Trung Quốc kơnơ̆ng ƀing Malai ƀing Yuan ñu thâo kơ Trung Quốc, ñu hil kơ Trung Quốc. Trung Quốc lĕ xâm lược mơ̆ djăp anih ñu guai ia ñu kiăng ñu ƀă ču, tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi phui ƀơ̆ng anai dih ih ƀuh, čar ƀơi ñu phui ƀơ̆ng lĕ. Ñu khŏm tlĕ bản quyền anai yơh, ñu ngă kơ ñu ƀôdah tơpar, ƀôdah sum ao čut, ƀôdah lum na, kơnăm kơt arăng thâo yua ñu thâo yua mơ̆. Yua hơget lĕ. Ñu là mơnuih mơ̆ng thế giới lu mă đóng số nhiều nhất. Nhất Ấn Độ, nhì Trung Quốc. Tơlơi lu phul djuai mơnuih. Ih ƀuh. Samơ̆ tơlơi djuai lu tơ ñu anai lĕ hiư̆m pă, ta ƀuh lĕ tơlơi mơdĕč mơdar ñu. Plư, kiăng prai, kiăng tơ ñu yơh, kiăng kri tar ƀar pô lŏn ala anai. Samơ̆ anŭn arăng ƀu lui tơ ñu ôh, yang ƀôn sang arăng ƀuh, arăng ƀuh kăn kơtưn tơ ñu ôh, anŭn arăng yap tơ ñu lĕ, đảng tơ ñu đảng cộng sản lĕ, hăng Việt Nam lĕ ñu sa yơh. Ih lăng Việt Nam, djăp anih djăp nao ñu nao mă akan, djăp năng anŭn ñu lĕ guai arăng, ñu lĕ guai ñu mơ̆n. Lu rơkơ. Ih ƀuh mơ̆ čar mơkăn hơi nao mă akan sĕ tơ ñu. Mơ̆. Ƀu biă djơ̆ čar, čar ƀun ƀin pơmă, čar arăng ƀu thâo hơdip ôh, anŭn kah châu Phi dih hơdip. Ñu dưi nao hơdip pơp dih. Nao plư lŏn kah châu Phi dih ƀu yơh. Trung Quốc ñu mơ̆ lu ñu mŭt rơma pơ anŭn. Đài Loan ñu mơ̆ hmâo pơ ñu rơma pơ anŭn. Lah. Djăp čar tơlơi hmâo Yuan hmâo sel đôč. Anŭn tơlơi mơi kiăng đung tơlơi ră tơlơi, tơlơi soh sat, tơlơi brưh mưč, tơlơi ƀai tơ ñu lĕ hiư̆m pă. Ñu ngă hră tố cáo kơ arăng lĕ lŏn ala khua ia ta ñu, tui anih Philippin. Khua ia ñu iâu hăng tơlơi Hoàng Sa. Wơ̆t mơ̆ng đảo Noan. Laih dŏ yua hơget, yua tơlơi tŭm klŭm ta ƀuh ră anai lĕ, arăng kơčưm mơdah bruă, tui ta ƀuh laih, tui pul mă bruă ƀing kơnuk kơna Yuan anai lĕ, ñu hmâo mơit hră, lăm lơ 17, blan 7, thŭn 2024, kiăng mơdah kơ tơlơi ră tơlơi, črông sai kơ bruă dua boh čar Việt Nam hăng Philippin kiăng pơkra hĭ tơlơi kiaŏ tui kơ pơhiăp luật, ñu iâu luật biển tăm hai, lục địa anŭn. Anŭn ta sem lăng mơ̆ng anai pơanăp hiư̆m pă hlơi dưi kơ ñu, ƀôdah tui Cộng sản hă, ƀôdah Việt Nam hă, ƀôdah tui Philippin hă tơlơi găl. Anŭn Jrai New Free kiăng mơjưh tơlơi yet lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang mĕt laih čơ̆n tơm anŭn. Bơni ră ƀă anih, pơplai ih sem lăng tơlơi video kơ mơi mơdah krăp rơmông kiaŏ anai ƀuh. Mơi thâo, mơi pơñen lăng, bruă brơi kơ ană ƀuôn sang kiăng ta ƀuh mơ̆, ƀuh klă, thâo pơñen. Hiư̆m pă lŏn ala ƀơi lŏn ala anai, yua hơget arăng pơsua khuai. Mơ̆ng pă phŭn akha ñu, laih dơ̆ng mơ̆ng ƀơi pô, pơđĭ pô ñu. Mơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ, mơ̆ng tơlơi hưp ham ñu pô. Jrai New Free mơjưh bơni abih bang.